êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh mkăp khăp iêng kăp dôk bi hmư̆ sang đŭng sa blôi đêm Rah News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Knŭk kna Yuăn klin, mah jiăng Yuăn klin ñu rŭng snăk. Msĕ snăn. Snăn kơ klei ñu rŭng lĕ si ngă drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ênuk dŭt knuê aê đưm drei dih. Ya ngă kơ klei rŭng, ñu rŭng ñu hriê bi mdjiê drei. Ñu rŭng ñu hriê plah mă lăn ala jŭ drei, msĕ snăn, snăn yơh klei ñu rŭng, msĕ snăn. Snăn yơh, ñu drei thâo mơ̆ng anôk ñu hriê, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si Khač dih, Mông Cổ dih. Snăn arăng iêu diñu Yunan, djŏ Yuăn ôh. Leh ñu nao dôk ti Hà Nội, snăn ñu hriê năm 54 tar ƀar ala dap ngư jih jang drei. Msĕ snăn. Snăn ñu hriê, dơ̆ng mơ̆ng anăn leh, tơdah amâo mâo ôh kahan yang ƀuôn drei, si ngă ñu dôk djăp ƀuôn lan Đêga leh. Snăn ñu hriê, sa čô drei lĕ, 10 čô ñu, ñu bi mĭn kơ klei kpit bi mdjiê drei tăm yơh. 1000 čô drei 10.000 čô ñu. Ñu tuh tar ala dap ngư jih jang ñu čiăng. Ƀiădah lĕ snăn jing kahan yang ƀuôn drei. Ênuk anăn jing aê khua păn kŏ drei Bham Êñuôl, amâo mâo ư ôh. Snăn amâo mâo tŭ ôh, amâo mâo gưt kơ ñu ôh. Snăn ñu hriê giới hạn mơh. Hŏng klei tlĕ mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn, drei ƀuh si ngă, snăn ƀrư̆ ƀrư̆ truh kơ năm 60 70. Hlŏng truh kơ 1975. Snăn Yuăn klin dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh. Lu snăk ưn tăm yơh ñu hriê. Snăn kâo ƀuh ti anăp ală kâo Yuăn lu. Snăn kâo điêt. Nao hŏng amĭ ama, nao sang čơ. Snăn yơh amĭ amâo brei nao amâo tŭ ôh. Dôk leh nao lĕ nao msĕ si dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn dhă dih. Ih ƀuh yơh, nao bi amĭ dih arăng gui mtei ksă, pô dih đeh êbat jơ̆ng mang yơh. Arăng amâo brei nao amâo tŭ ôh, jơ̆ng hơăi mơh, kâo dôk hdơr. Snăn pah mrâo êngoh lĕ, amĭ lač ih mă ar êbat amâo tŭ ôh. Čiăng nao ƀơ̆ng ƀung lač yơh. Amĭ lač mĭn dah êlan nao êlan ƀuôn Păn Lăm anăn giăm. Djŏ ôh, nao brei êlan ƀuôn Păn Lăm anăn tăm cây số 3 lŏ nao brei pơyŭ êbat jơ̆ng ƀôi tơl ruă boh tih tơl mtuh jơ̆ng hia yơh kâo. Ih ƀuh yơh. Snăn amâo ƀuh sa čô Yuăn ôh, ƀuh mă dŏ ñu pia dŏ quạt pưh dŏ máy radar anăn. Leh anăn ƀuh mă msĕ si dŏ ñu, ya dŏ msei, dŏ êdeh arăng dưm ƀơ djiêu êlan anăn. Amâo ƀuh sa čô Yuăn ôh. Bhĭt hơăi. Bhĭt hơăi. Bhĭt ñu anak kyâo, êgao kŏ, êgao kŏ amâo mâo dlông prŏng êdi ôh. Kyua ñu mâo nền xi măng anôk anăn kâo ƀuh. Msĕ snăn ƀuh bruê truh ti yŭ anei. Dơ̆ng mơ̆ng kei ƀuôn Păn Lăm. Snăn amâo ƀuh sa čô Yuăn ôh. Snăn ƀrư̆, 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 truh kơ năm 90, 95, 96 bắt đầu ñu bi rai mtam yơh sân bay ñu mă êdeh čuk. Ñu čuk yơh Yuăn dơ̆ng hriê yơh. Ñu tuh yơh ñu ngă êlan ngă klông yơh 2001, 2002 ñu pŏk sang yơh jing ti anôk sân bay anăn. Sang siam siam msĕ čar tač êngao mtam yơh dlăng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă jing knhal tuč. Drei ƀuh Yuăn ktư̆ juă drei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing năm tỉnh Tây Nguyên jing lăn Yuăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh dlăng klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa djuh anôk boh pla jih Yuăn klin plah mă. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn. Si ngă drei đăo Aê Diê, Yuăn klin kăm ghă, lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh jih leh. Snăn mơ̆ng čar Mi hriê. Arăng ƀuh lăn jih Yuăn mă leh. Êdi lah, gơ̆ lač. Snăn nao dlăng nao leh pčư̆ hưng, Yuăn mrâo pla phê mơ̆ng ŭt mơ̆ng kơiêng, tring bŏ êlan. Huih huih gơ̆ lač. Si thâo lŏ jing anei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Pô anăn ñu nao msĕ si ƀă hma amĭ ñu, hma anôk čư̆ ngŏ ƀuôn čư̆ Mdhar. Amĭ ñu prŏng dgăt lăn jing jih Yuăn mă leh yơh, amâo lŏ mâo lăn ôh. Adôk anôk kling knŏng čư̆ anei yơh, 5 sao gơ̆, dŭm anăn yơh, tui roh đang tây leh anăn ruê ƀrêč anei dih. Kâo mâo mdiăng gơ̆ êdeh kai gơ̆ nao. Ô, nao, anei hma amĭ, anei anăn dăm ah gơ̆ lač. Si ngă đa anei, dôk đa anei yơh. Dlăng kơ hma, dlăng kơ pưk, dlăng kơ anôk kling dơ̆ng mơ̆ng čư̆ anăn hia hĕ, lŏ ênguôt hĕ dlăng. Amĭ ñu lač ngă hia dăm, ênguôt, ñu lač, lăn jih kơ Yuăn leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tar anôk ala jih kơ Yuăn yơh. Bắt đầu si ngă, leh ñu wĭt pơ Mi thŭn 2001 dơ̆ng rŭng yơh. Ih ƀuh yơh. Rŭng tăm yơh, si ngă klei rŭng, rŭng ur krao, Yuăn klin kăm khă đăo Aê Diê, Yuăn klin plah mă lăn ala djuh, Yuăn klin mpŭ kơ mnuih pô lăn, msĕ snăn. Tlâo mta klei akâo. Ba wĭt lăn dŭn knuih aê đưm, leh brei klei êngiê klei đăo, leh anăn msĕ si drei ƀuh si ngă, mpŭ kơ mnuih pô lăn, ƀiădah Yuăn amâo ư ôh. Leh jih jang klei anăn 2001, 2004, ih ƀuh yơh, 2012. Si ngă, amâo lŏ ƀuh kết quả ôh. Krư̆ mnuih, djiê mnuih, 18 thŭn ênguôñ knul, mă knap 14 thŭn, leh hlŏng kơ hruê anei drei ƀuh. Si ngă lŏ mă dơ̆ng, lŏ krư̆ dơ̆ng mơh. Si ñu jing msĕ snăn, snăn ñu amâo mâo klei jing ôh. Snăn yơh, jih jang klei anei si ngă drei ƀuh. Snăn hruê anei ñu rŭng snăk ưn. Ya ngă kơ klei rŭng. Snăn yơh arăng lač leh, ti Kur dih jing lăn msĕ si phung ayŏng amai adei Mnông, leh anăn Kur, Jrai Kur. Ih ƀuh yơh, ƀuôn Bu Sra. Snăn, čar hgŭm, adŭ bruă kbŭt čar hgŭm lač leh, ba wĭt kơ mnuih pô lăn. Diih amâo dưi ngă snăn ôh, ba wĭt kơ mnuih pô lăn. Snăn yơh, Hun Manet, anak Hun Sen, jao wĭt hĕ kơ Yuăn. Ih ƀuh yơh, snăn digơ̆ thâo kơ klei jao wĭt kơ Yuăn anei, snăn bắt đầu čar Mi ñu rŭng yơh. Phung ayŏng amai adei Kur, pă boh tỉnh tinăn, ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei rŭng anei jing si ngă, snăn êlâo ñu thâo leh, ñu gang, ñu kăm khă, êbâo, êbâo, êbâo cảnh sát ñu, ñu huĭ, nao bi rŭng ti krah thủ đô Phnom Penh, ih ƀuh yơh, msĕ snăn ñu thâo êlâo leh. Snăn jing drei ƀuh kriêp hĕ êjai. Kriêp hĕ êjai. Kyua ngă, jih klei anăn amâo djŏ lăn ñu ôh Kur, lăn Đêga drei. Ti tỉnh Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên. Ñu mâo dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai, Kon Tum, Dak Lak, Lâm Đồng, Đắk Nông. Msĕ snăn. Ñu mâo năm tỉnh. Snăn yơh, ti Kur ñu mâo pă tỉnh. Ratanakiri, Mondulkiri, amâo djŏ Ratanakiri ôh, leh anăn ñu iêu Stung Treng, leh Kračeh, ñu nao truh kơ pă boh tỉnh. Snăn amâo điêt ôh, jih jang dua păn boh tỉnh. Snăn hruê anei, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Snăn kâo tuôm lač kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai hŏng drei, dưi Yuăn, ƀiădah bi hŏng kbŭt čar hgŭm, hŏng aduôn aê ñu amâo srăng dưi ôh, ih kăp dlăng. Ñu amâo srăng dưi ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă, klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Drei ƀuh leh, drei amâo dưi thâo ôh jing, đưm dih, si ngă, drei ƀuh, aê khua păn kŏ Ksơr Kơk, msĕ si thŭn 2001, êlâo hĭn, jing aê khua păn kŏ Y Bham Êñuôl, leh thŭn 2001, anak aê khua păn kŏ, anak rông Y Bham Êñuôl, snăn ñu mă ngăn hŏng Sam Rainsy. Ih ƀuh yơh. Snăn ya ngă, lăn ala jing mâo sĭt, anôk mâo sĭt, mnuih drei mâo sĭt tinăn. Ƀiădah klei dưi drei ka mâo ôh. Snăn yơh, hruê anei. Snăn arăng tui duah mnuih pô lăn, arăng jao wĭt lăn anăn kơ drei jing. Ih ƀuh yơh. Snăn Yuăn msĕ si bư ta phŭk mă tăm yơh. Snăn kơ klei ñu mă anei, mbloh dê arăng brei ñu kdŭn đuĕ, arăng brei ñu wĭt lăn ñu. Snăn ñu ngă ktang tăm phao tăm ñu ba, ktuang tăm. Ƀiădah drei ƀuh leh, phao ktuang ñu ba. Si ngă. Si ngă. Arăng amâo mâo phao dê. Phao arăng lĕ hay hĭn, djŏ hĭn, mnah kban, tloh kban, mnah tên lửa ATACMS prač tinăn, mnah êdeh phiơr ñu prač ti êdeh phiơr, ih dlăng hruê anei. Ti Donbass, ih ƀuh yơh, djŏ ti ñu pia Belgorod anăn, leh anăn ti msĕ si vùng Kursk anăn. Ti anôk mnah ti brai, ti anôk mnah ti brai yơh. Amâo mâo dưi tač ôh, čah jih êdeh phiơr ñu. Leh anôk bom ñu 700 boh bom tuh jih tăm Ukraine ngă, ih ƀuh yơh. Hŏng ai lŏ blah. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Ukraine nao ngă kơ ñu anăn lĕ, ñu lač lĕ, jing lĕ, drei ƀuh si ngă, ñu lač pirate. Ñu ngă Ukraine 3 thŭn anei amâo lač pirate ôh. Anăn drei ƀuh dŏ phung luar, ngược lại, ih ƀuh yơh. Snăn mơh jih jang klei anăn, ya arăng lŏ mluk hŏng ñu hĕ. Snăn mơh djuê ana drei. Lăn drei lĕ lăn drei yơh. Čar drei lĕ čar drei yơh. Snăn yơh, hlei pô jao pliă, jao pliă msĕ si Hun Manet ñu răng, hŏng aduôn aê ñu răng. Ñu pia hậu tòa, tòa án trọng tài quốc tế, ih ƀuh yơh. Leh anăn, tơdah ya dŏ ih ngă arăng, ih blah arăng, arăng srăng blah ih. Ih ƀuh yơh, hruê anei, drei ƀuh ti anăp ală drei yơh. Snăn yơh, drei ƀuh msĕ si Ukraine hŏng Nga. Drei đăo Ukraine amâo lŏ jhŏng blah ôh. Ti anôk blah, ti anôk mčah, ti anôk rai, rai snăk ưn. Ƀrư̆ čiăng dưi nao Nga ƀrư̆. Si ngă Ukraine kơ 1.000, Nga ba 5.000, si kơ dưi dơ̆ng. Ñu pia áp đảo, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh čiăng dưi anei. Ƀiădah si ngă Ukraine bhač blah brei čar ñu hruê anei. Mă yơh. Ih ƀuh yơh, Belgorod hŏng msĕ si drei ƀuh anăn, dŏ vùng Kursk. Leh mtô ƀuôn sang ñu sáp nhập ba phao tuang. Dôk tĭng kơ Ukraine nao blah găp ñu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu ngă kơ Ukraine snăn mơh sáp nhập Krym, arăng ngă kơ ñu snăn mơh hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh lăn čar drei, tơdah jih jang klei anăn, ñu phớt lờ luật Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu srăng tuôm hŏng aduôn aê drei kăp dlăng. Msĕ si ñu pia Campuchia. Leh anăn Việt Nam ăt msĕ mơh gơ̆. Arăng treh leh, ñu mâo kdriêk, ñu mâo, ñu pia ƀuôn hgŭm, ñu mâo krĭng, ñu mâo kwar. Êđê lĕ, ƀuôn, leh anăn msĕ si ƀuôn hgŭm anăn, ƀuôn sang drei anăn, xã anăn. Leh anăn dŏ krĭng anăn sang xã anăn. Leh anăn huyện anăn, kwar. Ơ yơh. Msĕ snăn. Krĭng tỉnh. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn. Ƀuôn hgŭm anei, krĭng anei, leh anăn drei ƀuh anăn kwar anei. Tlâo jih jang anôk dŭm êma boh tỉnh drei. Leh ti Kur pă, snăn yơh dơ̆ng mơ̆ng đưm leh. Arăng čua, arăng čih leh. Snăn tơl truh ênuk anei. Arăng jao wĭt. Snăn yơh, Yuăn ñu rŭng yơh. Ñu čiăng mă kơ ñu. Snăn arăng jao wĭt. Anôk anăn jing kơ ayŏng amai adei, Êđê drei, Ga drei, Jrai Kur, hŏng Mnông. Snăn leh aduôn aê ñu srăng juă jơ̆ng tinăn. Snăn drei amâo lŏ dưi kdơ̆ng ôh, ti dap ngư čư̆ čhiăng snăn drei nao mŭt tinăn ih gơ̆. Dak Nông hŏng anăn jing 75 cây số đuč. Drei nao mŭt tinăn, leh drei nao mŭt tinăn, tinăn yơh drei lŏ bi kdơ̆ng wĭt, msĕ si drei ƀuh hruê 11 mlan 6, thŭn 2023, snăn ih gơ̆. Yua ya ngă aduôn aê ñu dôk hŏng drei leh. Snăn jih jang klei anăn Yuăn ñu rŭng snăk, ñu huĭ snăk. Dŏ anei ih kâo ñu pia anăn drei amâo thâo drei dih. Arăng dih arăng thâo êlâo leh. Bhă Mñuôl, aê khua păn kŏ Bhă Mñuôl, anak rông ñu Ksơr Kơk. Ñu thâo leh ñu kĭ hră mơar hŏng dŏ, drei ƀuh Sam Rainsy ih ƀuh yơh, hlăm rup anei ih thâo leh. Snăn yơh, jih jang klei anăn êlâo leh anăn êdei, Yuăn klin anei mmông kơ ñu jih leh. Ñu srăng ba wĭt lăn ala êa juh anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ snăn, mmông kơ ñu jih leh. Tơdah ñu lŏ ktang, lŏ jhŏng, snăn ñu srăng rai đuč ih kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mdưm mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ săp dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưk kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu.